Ala na tangkas nunga dipahutunta. Nunga hita dompak dua dison. Jadi, molo nuaeng i ma di pomparan ni ompunta si nomor dua, sian ompunta Raja Naibaho, i ma Sitorus. Alani, di hita na marhahamaranggi, somal do hita patupatupa. Ingkon marsirenggetan do hita. Jala marsipasangapan. Ise ma sian hita pajolonta na gabe mandok hatanta, pasahathon angka hatanta tu angka raja ni hulahulanta. Songon i ma di hita hupasahat nami ma tu hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Sitol Pardadi. Apala tumoman son. Di alaman on, ya, di kawan nami on, abang nami on. Hami do mamulai mangarengget las roha nami di haradeon ni rohamuna. Lumobi ma angka natuatua nami, laho padimposhon roha nami. Molo hami dongan tubumuna, angka anggimuna da Sidikalang, na pomparan ni Topak Dadi. Terutama hami hasuhuton bolon. Pos roha nami, amang, bapak. Hamu ma mangulahon, hamu ma pasahathon. Asa boha ma, asa denggan parroha ni bapa nami on tu inganan parsatongkinan. I ma hata na dipasahat hami, pasahat hami tu hamu. Di pomparan ni ompunta Sitol Pardadi. Nunga sada rohamuna pasahathon tu hami ate. Jadi, i ma di hita pomparan ni ompunta Siporhot Jatjat, na adong di Pangururan. Didok si Maopu. Jadi, hita pe porlu do hita marsipasadaan roha. Ise ma hita na laho mangkatahon angka hatanta tu angka raja na torop. Pinasahat ma tu raja i Naibaho Siahaan. Tung adong dongan dison, di hita pomparan ni ompunta Raja Sitangkareang. Mauliate ma. Jadi, molo sian hami pomparan ni ompunta Raja Naibaho. Ima nomor dua pomparan ni ompunta Raja Sitangkareang. Hata ni natuatua do, molo tung ise pe hita na gere, raja parsaulian, raja partingkian on. Na sude ma hita, songon i ma, songon alus sian Raja Sitangkareang. Na manggohi tong hami ma muse tu pomparan ni ompunta si nomor tolu, Raja Sitorus. Manjalo torus sahat tu pomparan ni ompunta nomor opat. Angka raja ni hulahulanta dohot raja na torop. Dos ma rohanta, sada sinompa gadong, dua sinompa pudi. Molo sada pe hita mangkatahon, sude ma hita tarpabali. Sian anggi bere nami pomparan ni ompunta Sihotang. Gabe jala horas, gabe jala horas, sahat ma tu Mangkara. Gabe jala horas, nama muse sahat ma tu anggi bere nami Sinambela. Sian pomparan ni ompunta Topak Dadi tu hita. Di haha doli-na pomparan ni ompunta na sian Pangururan, Raja Naibaho na sian Pangururan. Baen partingkian on pe tajalo ma hata i, dan jala di bagasan tingki on pe hami sian pomparan ni ompunta Raja Sitangkareang, pasahathon tu hita saluhutna. Hupasahat hami ma pangkataion on tu anggi doli nami Raja Hutabarat, asa anggi doli nami ma na gabe raja parsaut. Songon i ma, songon alus songon pangidoan sian hita pomparan ni ompunta Raja Naibaho, songon i do sian si Raja Oloan na adong di bagasan partingkian on. Mauliate. Mauliate ma sian hami Raja Hutabarat, las roha nami na dipasahat hamuna pangkataion on tu hami, tapatolhashon angka pangidoanta tu raja ni hulahulanta dohot raja ni dongan sahuta. Jadi sian hami si Raja Hutabarat, hujalo hami ma hata on, asa dos ma rohanta, molo tung pe hami na mangkatahon tong do sisada hata di tradisi, atik dia annon adong na hurang angka pangkataion nami si Raja Hutabarat. Pos roha nami ingkon baenonmuna do singot-singot tu hami. Songon i ma sian hami si Raja Hutabarat. Jadi mauliate ma, pinatangkas ma muse parhundul on. Tulang nami Silaban, na rade raja i. Hulahula nami Harianja, na rade raja i. Bona tulang Simbolon, na rade raja i. Songon i ma bona ni ari ujung, na di raja i, tulang rorobot nami, Pengkap Sembiring Kasmunte. Bo. Hulahula na marhahamaranggi, Simbolon. Lumban Gaol. Dohot Pardede. Tong ma di siamun parhundul bona raja nami. Hulahula naposo, Sianturi. Kalimbubu Sipardemui, Ginting. Jadi angka na so hadir dope lagi di dalan i nasida. Jadi simatua ni boru, i ma Munte, Tumanggor, Jawa, Saragi dohot Sitanggang. Nga rade ate angka amangboru. Songon i ma nang gereja GBI Sidomudio. Jadi sian pimpinan, ala sai hujoi hami do nangkin raja ni dongan sahuta, tulang. Alai ala di dalan dope nasida ndang sahat, hape jamna tatontuhon nga pas. Jadi molo tung pe na mandapoti nasida, las ma roha ni angka raja i ate. Jadi sidohonon nami sian hami parboruonmuna, angka raja nami, parjolo dohononta mauliate tu Tuhanta Pardenggan Basa. Ala diiring-iring jadi ramoti do hamu saluhutna angka na huparsangapi hami. Angka natuatua nami, raja ni hulahula nami, songon i dohot sian gereja, baen pe sian angka organisasi. Hipas do hamu mandapothon hami, i ma na di bagasan sitaonon hami. I ma na borhat parjolo natuatua nami, i ma Ompu Jonathan Boru. Raja nami, di habot ni roha nami apala di tingki on ndang tahatahon hami. I do umbahen na hujou hami hamu angka raja ni hulahula nami, na laho manutur-nuturi hami, mangaboi roha nami dohot mangajar-ajari hami. Ai ndang huboto hami aha angka na marsiulaon nami. Alai nang pe songon i raja nami, adong do nian husangkapi roha nami na laho paturehon di ulaon i songon na pasangaphon natuatua nami on di ari parpudi. Alai nang pe songon i raja nami, di angka na husangkapi roha nami on, molo tung adong annon na hurang raja nami, denggan ma hami tuturi hamuna. Songon na hudok nangkin raja nami, ala so jumpang dope dison raja ni dongan sahuta, nian nasida do manise hami. Alai nang pe so ala so adong raja ni dongan sahuta raja nami na laho manise hami, denggan ma na rohangku hami marboa-boa ate raja nami. Molo tung adong angka na hurang annon raja nami, di angka sangkap ni roha nami, rade do hami tuturanmuna dohot paingotonmuna. Songon i ma sidohonon nami raja nami. Tes. Mauliate, mauliate ma di hamu amangboru nami, na hudapot hami dison. Di gokhon dohot di boa-boamuna, nunga sahat hami di pogu ni alamanmuna na marampang na marjual on. Asa ampang do inna tong panuhatan. Marasa do i anggo ingananna. Di balian hamu ndang tahutan. Di jabu, di huta hamu ndang bahua. Sai tongtong dapotan angka las ni roha. Ima tutu. Amangboru, nga mansai na uli. Ala so adong didok dope dison dongan sahutamuna, raja dongan sahuta. Memang molo buat di sabatahon i sai matua dongan sahuta do manise ate. Alai dos ma rohanta di pangidoanmuna i. Marhuhuasi ma hamu manang sirambe manis. Rade ma hami annon laho paingothon hamu, laho maniroi hamu songon dia na naeng sipaturehonta, di adat na naeng sipapaonmuna di ari marsogot. Alani i mauliate ma, las ma rohanami. Mauliate ma hulahula nami, bona tulang, bona ni ari, tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi dohot hulahula naposo. Raja nami, dung mangguling ari natuatua nami on, ima Ompu Jonathan Doli on, songon na hudok parjolo nangkin, pusok do roha nami, marsak do roha nami, ala huboto hami, hami ndang pola huantusi hami angka adat raja nami. Alani do umbahen na hujou hami hamu raja nami. Raja nami, alai nang pe songon i, adong do husangkapi roha nami. Molo tung adong annon angka na na hurang raja nami di angka hata nami, dohot angka na husangkapi hami, denggan ma tutu pasingot hamu hami. Raja nami, disangkapi roha nami ma nian goar ni ulaon na laho sipatupaonta marsogot, ala naung saur matua do natuatua nami on, alai tangkas ma pabotohononku, ia dung marumah tangga damang on dohot dainang boru Harianja, dibasabasahon Tuhan do tu nasida dua anak, lima boru. Jadi pitu ma sude nasida, jala nunga tung marhasohoton saluhutna pinompar ni damang on, nunga rade pahompu sian anak, rade pahompu sian boru. Jadi dapotan pasupasu do damang on dohot dainang on sian Tuhanta. Alani do raja nami, umbahen na husangkapi hami nian na pasangaphon natuatua on di ari parpudi, i ma parborhanta marsogot patupaon nami ma nian ulaon saur matua. Alani raja nami, di ulaon saur matua i, ba mangido hami panuturion-muna di angka na laho siulaon nami, manang sirapu manis ma huhatahon hami raja nami, manang mangido persetujuan dope jolo hami tu hamu tarsingot saur matua on. Jadi mauliate ma, ala jolo ingkon setujuan-muna do tu angka raja nami tarsingot ulaon saur matua. Ba hupasahat hami ma jo tu raja i tulang Silaban. Tulang Silaban. Waduh, sepatu deh. Mauliate, mauliate ma amangboru. Di boaboamuna i, naung parjolo do matua amangboru naung bostang di jabu. Di na matua i amangboru i, bebere nami, nunga dijalo ibana tua na di portibi on. Titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Jala nunga marhasohotan saluhut. Alai amangboru ate, molo pe dijalo ibebere nami tua na di portibi on, ndang tardok so marsa, ndang tardok so maheu ateate, ala sinirang ni hamatean. Alai i ma pangkon adat Batak ate. Molo matua sada natuatua, paboaon ma tu raja, asa raja na manggabei, gabe nang ginabean ni raja. Amangboru, di boaboamuna i, ia tarsingot ni goar ni ulaon anak siborgaonmuna, apala di bagasan borngin on, saur matua ninna hamu. I do ulina, i do tingkosna. Jalo hami ma, las ma rohanami, goar ni ulaonta i, saur matua ma tasangkapi, disangkapi rohamuna. Sangkapi hami, ule hami, mauliate ma. Mauliate ma di tulang nami Raja i Silaban, di na menyetujui angka sangkap ni rohanami, goar ni ulaon i marsogot patupaonta ma saur matua. Songon i ma muse tu raja i hulahula nami Harianja. Hupangido hami raja nami panuturion sian raja i. Ba molo nga dos rohamuna disi, ba satolop do hami disi. Mauliate. Mauliate ma di raja i Harianja. Hupasahat hami ma muse partingkian on tu bona tulang nami Simbolon. Bolon. Mauliate ma, amangboru. Molo dung dos rohamuna dohot hulahula i, ba hami sian Simbolon, sitolopi na uli ma hami. Sahat ma muse tu raja i bona ni ari Ujung. Sahat ma muse tu raja i tulang rorobot nami, tahe pe puang kalimbubu hami, Hengkap Sembiring ras Munte margana. Pakai hita. Ma setuju kam caur baen gelar ulaon i marsogot. Ya, kami bertanya dulu sama Arianda. Manang do hamu anak boru kami Arianda. Ham bala nina, anak boru marga Tapangedan. Bani. Kami setuju. Hamu setuju, oke. Kami sendiri Meliala setuju. Asal setuju, Arianda. Bujur, katakan kami mantuan kami. Songon i ma tu hulahula na marhahamaranggi Simbolon, Lumban Gaol, Pardede. Sisada alus ma raja i. Songon i ma tu hulahula naposo, hulahula naposo Sianturi dohot Ginting. Sada hata ate. Jadi molo simatua ni boru, nga sada hata nangkin ate. Jadi tarsongon i ma. Jadi mauliate ma di hamuna saluhutna raja ni hulahula nami naung mangalehon panuturion tu hami, rade ma jala situju ma raja i, ulaon goar ni ulaon i marsogot, baenonta ma tutu ulaon saur matua. Las lanjut ma ninna rohangku ate, sirabu ni simahupa torang hami ate raja nami. Jadi alani goar ni ulaonta on marsogot saur matua. Patupaonta ma nian mompo jam 9.30. Jam 10 ma patupaonta mompo. Alai jumolo be annon dibuka huria, dung i annon dung salpu dibuka huria, pasahaton nami ma annon partingkian i tu tulang nami jumolo i ma Silaut. Na laho pasahathon angka adat na hombar tusi, i ma pasahathon saput ni damang naung pahorashon on. Dung salpu annon acara ni tulang Silaban, pasahaton nami ma muse partingkian i, i ma tu hulahula nami Harianja, ala nunga saur raja nami, i ma ama nami on, jadi pangidoan nami pasahat hamu ma marsogot ulos sampe tua. I ma jo acara patujolo manogoti di acara mompo. Dung i annon manauri ma raja ni dongan sahuta, baru pe annon mangampu ma hami hasuhuton di angka pasupasumuna i. Dung salpu mangampu hami hasuhuton, mangido partingkian ma hami raja nami. Mangulon ma jo raja i annon, mangido ma hami partingkian asa maracara keluarga hami. Mungkin annon sekitar jam 11, pasahaton nami ma muse acara i annon tu tulang nami raja i Silaban, na laho pasahathon angka adat na hombar tu parborhat ni damang on. Dung salpu annon acara ni raja i Silaban, pasahaton nami ma manguduti tu raja i muse hulahula nami Harianja. Dung salpu acara ni hulahula nami Harianja, pasahaton nami ma nuaeng tulang nami raja i Simbolon. Dung salpu acara ni raja i Simbolon, sahat ma tu bona ni ari, i ma marga Ujung. Dung salpu acara adat sian tulang nami bona ni ari, bona ni ari Ujung, pasahaton nami ma muse tu tulang rorobot nami Engkap Sembiring Rasmunte. Alai molo tung pe marpangidoan annon raja i, di tingki parro ni raja i hulahula Harianja, rap sadalan hamu Sembiring dohot Munte, rade do hami manjalo di haroromuna raja nami. Dung salpu i annon acara i, mamereng hita tu tingki. Atik dia tingki nunga sampe jam 1. Alai molo so sahat dope di jam 1, udutanta ma i tu hulahula na marhahamaranggi, tu Simbolon, Lumban Gaol dohot Pardede. Songon i ma raja nami, dung salpu i annon hulahula naposo Sianturi dohot Ginting. Alai songon na hudokhon hami raja nami, molo dung jam 1, ba mardaun togu ma hita manang marsipanganon on. Dung salpu annon i mardaun togu hita, ba mangido pangurupion ma jo hami sian angka na torop. Alai atik dia, atik dia adong dope na so tarjou nangkin angka raja ni hulahula, tauduti ma muse i. Alai dung simpul marsipanganon i, mangido hami sian pangidoan ni huria GBI Sidomulyo Pasar 1 untuk dua, ya, dua tempat makan, ya. Nah, molo dua laho mangan, sian hami do i hasuhuton. Alai andorang so i, andorang so hujou hami tulang nami Silaban, parjolo do hami manjahahon jujur ngolu ni natuatua nami. Dung salpu i annon acara ni hulahula naposo, Sianturi dohot Ginting, sahat ma muse tu acara umum. Hami na mardongan tubu ma, boru, bere dohot ibebere, marsogot hubaen hami pe tertib acara dison na gabe songon panduan di hita. Songon i ma nang simatua ni boru nami. Pasahaton nami do marsogot acara tu hamu, alai dung salpu ma angka na mardongan tubu. Tarsongon i ma jo raja nami, hata parjolo sian hami, songon i do nang PBB marsogot adong do acara tu hamu, Raja Naibaho sektor 15, Raja Naibaho Kota Madya Medan, adong do tong acara tu hamu. Penutup, annon dung selesai acara i, jouon nami ma muse hulahula nami Silaban na laho paampuhon angka pasupasu i. Dung salpu dipaampuhon raja i Silaban pasupasu i tu hami, mangampu ma hami. Dung salpu mangampu hami, pasahaton nami ma muse acara parpudi, i ma tu gereja GBI Sidomulyo Pasar Sada, las terus sahat kemudian. Songon i ma.